Rabiyo gagayam no sa dinuman iti ayan yung traffic nga gundaway iti parte ti lubong kaya kuman nga ipadanon din ang pakuswan nga ayat kin kablaaw yoko kada kayo amin nga dumdungag. Wen nga gayam kaya may isa nga ulitak man natin nga pakauna nga ti broadcast tayo ket may padpadanon kada kayo bugon iti pakuswan nga panagserbi panaginaya-naya ken kastamot panagkakadwa. So nga iti ko to bukulon iti iso amin nga respeto tayo kumare ito nga aramid. Ken dito nga broadcast kagayam may padpadanon kada kayo tapno no maamman nyo kuma no anya diti community tayo nga dito ko ta makunkunang abundance based community. Nga dito ko ta adda tiket na saon kagayam nga napabilang kayo dito nga komunidad abdan iti kasiguraduan nga dagiti kinabaknang yo ket dumakdakkel aging ganang nga di tayo madawnon dayjay inkadeng ti dito nga nangaramid ang sistema. So nga kahit kung mga ipalagip man kada kayo adda iti sistema na dito nga masarusaruno nga dumakdakkel dito nga kinabaknang tayo mayat kayo kung madi kayo ati tuloy nga dumaktak-tuloy nga aldaw kabayatan ng umad adungod dagiti miyembro tayo. Alawin nga gayom anayon na kayo nga broadcast kat nga gundaway nga masapul nga maadan kayo iti kabukbukodan yung account nga dito kagayom kat iti pangi pagnaan nyo no pangipadalanan nyo kadagiti panagbayad yo kada anyaman nga serbisyo nga pakasupulan nyo. Iso nga masapol ko mga maadal yun dito gagayom nakasano ti panakausar na. At kahit kung ibaga nga dito nga plataforma at masarakan nyo uno maaramid ijay Kringle Cash Back Office nga makunkuna. Kung kastamot na nagdaamadan kayo iti 009 nga account nga dito iti pakikitaan nyo kadagiti patikiti kwartayo. Kung kayo ag sabalyok nga broadcast dito tapno naunag ti panakaadalyo panuno panakaawat yo iti nga sistema. Kano mangagyo di Kringle Cash mangagyo di 009.net amoy latan no anya tiket na sa web. So nga yan ano si bagay ang didungog tapno nag-speaker ko nga may sa dagito ito sa maganad nga broadcast. At kahit kung ulitin kakagiyom nga dagito ko agap apura tayo nga maipadanon kada kayo tapno no da kayo ko ti apurayo met kumat no pasano ti panakaaddayo uno panakaalayo iti sarili yung kinabaknang mabawen iti panang lokasyon kadagiti county o ket may kan kayo mutin-itini na saya at nga gatad nga dito ket mabalin yung nga usareno no balin to nga i-claim into no November. But no kaya tulatan kagayom nga maadan iti pateg ita mutla nga gundaway mabalin yung mutin kagayom masapol nga gumatang kayo dito nga coin ket may maiaramid din kayo ti account sa JT yung to nga makita DJ nga pateg kadagiti account yo. Alawin kagayom nayonak madamdama dito nga broadcast ket antabayanan nyo kuma akita tayo manen ket kagayom yo kagayam yo Nathaniel Banggad.